ಆತ್ಮೀಯ ಗ್ರಾಹಕರೇ ನಮಸ್ಕಾರ. ನಾವು ಮುಧೋಳ ನಗರದಲ್ಲಿ ಪ್ರಪ್ರಥಮ ಬಾರಿಗೆ ನೂತನವಾಗಿ ಪ್ರಾರಂಭಿಸಿರುವ ಗೌಸ್ ಮೊಬೈಲ್ ಸೆಂಟರ್ನಲ್ಲಿ ಎಲ್ಲ ತರಹದ ಅಧಿಕೃತ ಸ್ಯಾಮ್ಸಂಗ್ ಮೊಬೈಲ್ ರಿಪೇರಿ ಮಾಡುತ್ತೇವೆ. ಸುತ್ತಮುತ್ತಲಿನ ಸ್ಯಾಮ್ಸಂಗ್ ಮೊಬೈಲ್ ಗ್ರಾಹಕರು ಇದರ ಸದುಪಯೋಗ ಪಡೆದುಕೊಳ್ಳಬೇಕಾಗಿ ನಮ್ರ ವಿನಂತಿ. ಸ್ಥಳ ಸೈಯದ್ ಸಾಬ್ ದರ್ಗಾ ಹತ್ತಿರ, ಮಂಟೂರ್ ರೋಡ್, ಮುಧೋಳ್. ನಮಸ್ತೆ. ನಮ್ಮ ಮುಧೋಳ ನಗರದಲ್ಲಿ ನೂತನವಾಗಿ ಸ್ಯಾಮ್ಸಂಗ್ ಸರ್ವಿಸ್ ಸೆಂಟರ್ ಪ್ರಾರಂಭವಾಗಿದೆ. ಗ್ರಾಹಕರಲ್ಲಿ ಎಲ್ಲರೂ ಬಂದು ಇಲ್ಲಿ ಕಸ್ಟಮರಲ್ಲಿ ಸರ್ವಿಸ್ ಮಾಡ್ಕೊಳ್ಳೋಕ್ಕೆ ಈಸಿ ಆಗುತ್ತೆ ಮತ್ತು ತುಂಬ ಫಾಸ್ಟಾಗಿ ನಮ್ಮ ಸರ್ವಿಸ್ ಸೆಂಟರು ಸರ್ವಿಸ್ ಮಾಡಿಕೊಡ್ತಾರೆ. ಸಂಜೀವ್ ಕುಮಾರ್, ಏರಿಯಾ ಸರ್ವಿಸ್ ಮ್ಯಾನೇಜರ್ ಫಾರ್ ನಾರ್ತ್ ಕರ್ನಾಟಕ, ಸ್ಯಾಮ್ಸಂಗ್ ಇಂಡಿಯಾ ಎಲೆಕ್ಟ್ರಾನಿಕ್ಸ್ ಪ್ರೈವೇಟ್ ಲಿಮಿಟೆಡ್. ನಮಸ್ತೆ ರೀ. I am Vijay Shivkumar, working as a brand service manager for Hubli branch in Samsung India Electronics Private Limited. Samsung India Electronics is a big company. Everybody must be aware of the products which company is manufacturing in terms of mobile phones, refrigerator, washing machine, micro ovens, projectors, monitors and system. In Mudhol market, we opened a new service center 10 days back. The proprietor name is Mr. Gous. The service center name is Gous Mobile Service Center. In this service center, we are going to offer 1 hour service for all the customers. Gous Mobile Service Center, we will offer 1 hour service for all the models of Samsung brand mobiles. जो भी models हो, feature phone, smartphone, premium phone, for all the models, we are offering here 1 hour service. So please, I welcome you all to visit service center. If anybody having mobile problem, they can visit service center and avail this facility of having 1 hour service. Thank you very much. ಸ್ಥಳ ಸೈಯದ್ ಸಾಬ್ ದರ್ಗಾ ಹತ್ತಿರ, ಮಂಟೂರ್ ರೋಡ್, ಮುಧೋಳ್. ನೀವು ಸಂಪರ್ಕಿಸಬೇಕಾದ ಮೊಬೈಲ್ ಸಂಖ್ಯೆ 7676767272 ಮತ್ತು 9844478612.